dari kurir. Wow, isinya apa ya, enggak? Enggak, nggak tahu isinya ini. Hah? Ini namanya buat mesin cuci. Nanti dulu. Jadi caranya kita buka dulu di pinggir sini. Nah, setelah itu awas, awas. Kecil. Udah mama aja dulu, mama kan bawa uang ya. Nah, setelah ini kita akan langsung pasang. Oke, kita langsung pasang. Caranya tadi yang pertama kita buka. Masalah ini sudah aus dan ini yang baru kita akan pasang.